Sut allwn ni helpu? Mae Tamer ym Hardner i'n poeni fi. Mae fe'n colli dymer pan fi'n gweud bod fi ddim eisiau rhyw. Byddai ti'n iawn i ffonio? Mae ofon arno i, a wy'n teimlo bod dim dewis dy fi. Dyw hyn ddim yn iawn. Camdrin rywiol yw hyn. Mae gen ti ddewis bob amser. Be allwn ni dy helpu? Mae help a chefnogaeth gyfrinachol ar gael ddydd a nos ar linell gymorth byw heb ofn. Ffoniwch 0888 80 10 800.